Сәлем, балалар! Бүгін сандарды үйренеміз. 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 деші 0 Сан үйретем кел, бір деші бір, мектеп кегіп кір. Екі деші екі, жақсы оқуға бекі. Үш деші үш, жина бойға күш. Төрт деші төрт, өшір болса өр. Бес деші бес, сабақтан қалма кеш. Алты деші алты, бес алып шалқы. Жеті деші жеті, алған ұят екі. Сегіз деші сегіз, ініңе тамақ жегіз. Тоғыз деші тоғыз, қолыңа ал қобыз. Он деші он, сан білгенің жөн.